Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous. Koman zot i lé ? Mi èspèr zot na la pèsh. Mi èspèr ke tout va bien pou zot. Alor, zordi, de koi nou koz ? Les amis, souvan, na plin de jan, in, lanvi de fèr plin de shoz. Zot lanvi de fèr plin de shoz, zot lanvi d'ésèy mont in ti antrepriz, zot lanvi d'avoir in kaz azot, zot na plin d'anvi. Zot lanvi de fèr dé shoz. Zot lanvi de fèr dé bo voiyaz, zot lanvi d'alé kèkpar, zot lanvi de déménazé, que sais-je, n'importe quoi. Mé souvan, na dé jan lanvi de fèr dé shoz, mé zot i fé pa. Poukoi ? Parske zot i atann le bon moman. Tout le moun, an fin de kont, i atann le bon moman. Ah, ma pa asé larzan. Ah, la, lé pa bon. Marmay lé pti. Ah, tousa. La fami, koi va dir si mi fé sa, tousa. Toujour le moman lé pa bon. Toujour, i romèt a pli tar, i romèt, i romèt, i romèt. Mé zot lanvi de fèr lé shoz, in. Moin, mi koné dé pèrsone, na dé zané, lanvi de fèr dé shoz, lanvi de fèr zot ti antrepriz, i fé pa. Poukoi ? Poukoi toultan lé jan i romèt konmsa, o landmin, i romèt a pli tar, lé shoz ? In, poukoi ? Mi poz azot la késtion. Parske tout le moun i atann le bon moman. Tout le moun i atann le bon moman. Ah, i atann le bon moman. Ben, an fèt, les amis, réfléshi bien. Se sera jamé le bon moman. Nora jamé de bon moman pou fèr lé shoz. Le bon moman pou fèr dé shoz, sé an se moman mèm. Sé an se moman mèm. Sé o moman ou pran la désizion, ou lanvi de fèr la shoz, é ben, fo fèr ali tout de suit. Sé vré ke lé pa fasil, na dé kondision lé défavorab. Sé pou sa tout le moun, toultan, lé jan i romèt lé shoz a pli tar, et cetera. Parske lé kondision lé pa favorab. Ben, an fèt, les amis, lé kondision sera jamé favorab. Atann pa ke lé kondision sera favorab, é ben, sé parske zot sa atann lontan la. Zot sa atann lontan, lontan, lontan. Moin mèm, mi di azot franshman, avan de mèt amoin a mon kont, ma la atann plis de 10 an. É ben la, mintnan, fé plis de 15 an moin lé a mon kont, mi travay pou moin, mi rann amoin kont ke ma la pèrd 10 an. Ke dopi 10 an avan, moin noré pu fèr sèrtin shoz. É moin noré pu an plis progrésé ankor, moin noré été in pé plis avansé dan mé projé, tu vois. Mé mi rann amoin kont mintnan, avèk de lékspérians. Mé sé pou sa, kan zot lanvi de fèr dé shoz, fé ali mintnan. Si lé pa parfé, mèt azot dan zot tèt, sera jamé parfé, sera jamé le bon moman. Si lé pa parfé, zot va akimil de lékspérians. É avèk de lékspérians, pli tar, zot poura amélioré lé shoz ke zot la fé. Ou sinon, si lé pa bon, zot i arèt, zot i pé rokomansé an myé. Zot nora plis d'ékspérians, zot poura rokomansé an myé ou fèr de nouvo projé, dan dé méyèr rout, mi diré. Donk, lé inportan, de tout sak zot lanvi de fèr, kèl ke soi le domèn, fé ali mintnan. Atann pa, romèt pa zot projé a je ne sais quand, dan 2, 3 zané, parske lé kondision lé pa favorab. Mèt azot dan zot tèt ke lé kondision sera toujour pa favorab, sera toujour défavorab, nora toujour dé shoz inparfèt, zot i poura pa fèr. Si zot i atann ke lé parfé pou zot fèr zot bann projé, zot va atann lontan, les amis. Donk, pas a laksion mintnan, atann pa ke lé parfé. Voilà le ti mésaz de sèt vidéo. Sé, si zot na dé projé, fé ali mintnan, les amis. Mi insis la-dsi, lé trè inportan. Fé mintnan. Éséy, fé mèm la moitié, omoin komans. Si vréman i gingn pi, zot i arèt, mé omoin zot va akimil de lékspérians. Sé konmsa, é lékspérians lé trè inportan pou la suit de zot parkour, les amis. Voilà, voilà pou la ti vidéo. Si zot la émé, partaz la vidéo, parl avèk dé zami, voilà, mèt amoin in gro like. É moin, mi di azot, ciao les amis, dan in proshèn vidéo. Alé, mi souèt azot le méyèr. Ciao.